Chini media friends rokno sanja kaham, norokno hambai yapharo, tini norok o jorao phai sokphaimani bagwi. Tini chini o sanja jorao chini Bubagra Naikolphang bai eba chini Central YTF ni chini borok gwnang President Suraj Debbarma ni twidulmung bai chwng tini oro kaisa koktwma panda ringjak kha. Norok saimano je tabuk chini haste ganani je chini eba chini Bharat hakotor gani je country je Bangladesh, a jagao chini kwbangma Tiprasarok eba chini je indigenous tongnai aro chini Chakma bosongni wngthung, chini Mokni wngthung, Riyangni wngthung, Debbarma bosong wngthung, kwbangma je chini aroni je indigenous tongnairok, borok je aroni wanjwi bosong bai je torture khlaijak tongmani, abo norok news nugwi mankha na, kwbangma bororok bujakha, tokjakha, nok sokjakha, omo hai khe torture khlaijak tongo. Aboni bagwi tini chwng YTF ni wngwi chwng chini je takhuk song omo hai torture khlaijak tongmani, chini takhuk song bukhuk song torture khlaijak tongmani chwng borokni je omo hai satok tongmani chwng khaduma phunuknani bagwi khwna chini borom gwnang President Suraj Debbarma ni netritwe chwng khwna kaisa je khadumani je kaisa rally eba kuthumlaimung chwng khwna Bangladesh High Commission bwskango chwng khlaina thangwi tongo. A jagao joto chini YTF ni warriors, chini Bubagrani warriors phaiwi chwng aro kuthumlainai. Chwng omono kaisa chwng sanani thango, chwng obo kunu community ni against ya, chwng chini je takhukrok je chini je Tiprasarok je Bangladesh je omo hai khe torture khlaijak tongmani, borokno chwng khairokma phunuknani bagwi eba chini support borokni bagwi tongo, jahate borokno peaceful khai tongnani wngthung hinwi chwng kaisa khaduma phunukna bagwi chwng khwna o jagao chwng joto pal khai chwng kuthumlainai. O kuthumlaimungo chwng joto pal khlaiwi chwng baksa khe manjalainai. Chwng saimano chini Bubagra always chini joto Tiprasa eba je satokjagwi tongnai, injustice wngwi tongnai ni bagwi bo jotoni bagwi bo tini khorang tisao. Tangwi hwnkhe jotono chwng Tiprasarok chwng je jagao injustice wngwi tongo, je jaga chini chwng manthai sokthai sekjak tongo, tini bo always bo tini khorang tisai tongo. Amo hai kheno chwng tini chini je Bangladesh tongnai chini je indigenous, je chini Tiprasarok torture khai tongmani je chini Bubagra khwnawi bo tini belai kheno khayokjak. Aboni bagwi chwng khwna joto YTF warriors rok chwng abono khaduma phunukna bagwi chwng khwna 11 ta tamphuru chini Bangladesh High Commission bwskango phai chwng khwna aro kuthumlainai. Koitani simi chengnai? Chwng khwna 11 tani simi chengnai. Chini aro lead khlainai chini YTF ni central chini Honorable President borokno Suraj Debbarma, tei ang sak baithang tongnai, tei chini oro chini YTF ni chini acting working president tongnai, chini acting general secretary tongnai, tei chini joto district ni block ni joto YTF warriors, tei chini Bubagra ni joto warriors rok, even YTF simiya, joto Tiprasa rok khwna a jaga phainai, tangwi hwnkhe chwng saimano je chini je organization TWF, TISF, tei chini Tipra Mothani, aboni bade bo tei joto Tiprasa rok jeta chini Tiprasa ni bai khorang tisani bagwi chwng joto aro kuthumlainai pal khe. Chwng khwna agulaigrani, agulaimani bisingtwi chwng tamo result man abo chwng nailainai. Rinai chwng khwna. Chwng Bangladesh High Commission thangwi chwng rinai. Bobo hai tabuk jora report mano je Bangladesh bobo hai thik patimung. Chwng to chini social media ni bisingtwi, norokni bisingtwi chwng nugwi tongo je chini borok kwbangma borok bujakha, tokjakha, tanjakha, nok sokjakha, kwbangma torture continuously khai tongo. Hwnkhe obono chwng nok rok sokjakha. Hwnkhe abono chwng khwna khadumung phunuknai, jahate Bangladesh government abono peaceful khlaiwi chini je chini takhuk bukhuk chwngno borokno aro bongni peaceful khai tongmani wngthung hinwi chwng khwna abo khadumung phunuknai. Oroni simi chwng borok bai kwrwngwi kok sanani kunu step samung. Khwna chwng thangwi aro agitation man pore jephuru memorandum rinai, aphuru chwng kok sanai, chwng bo safety khlai chwng borok bai kwrwngwi mano. 100 plus. Chwng social media twi chwng je nukmani khe tabuk chwng 100 above. Obono chwng social media chwng nai tongo, kintu khwna chwng officially babe chwng obono chwng cherwi nainai. Hambai.